Bao. Aha. Qesey bikerî ez. Her wext û dem weş. Gel embazon, şarê ma, şarê Dêrsim, şarê Gimgim, şarê Çewlîg, şarê Sûk, Sîwerek, şarê Amed, Çermîg, Palo, Gexe, şarê Depe, Qereqoçan, şarê ma, welatê ma, wextê şima rind bo, wes bo, selamet bê, rind bên înşallah. Ewro ma Mehmet Tuzun o. Mehmet Tuzun kesayetêko ercîyaye şarê Dêrsim. Zê awkê Munzîr o. Sê Koyê Sipî yo. Sê welatê Çolîg o. Sê Dîcle o. Sê Firat o. Co kesayetêkê qedirgiran û ercîyaye o. Enka ew Dêrsim do bibo meymanê ma û şima. Ew kesayetêkê verco, sê ma vac, co berzê de ateşê, Almanya München de wezîfe gureto. Bacê zî hin şîrketon de mudirîye kerdo. Eka teqawit biwo, welato delal, welato şîrin, welatê Dêrsim de ronişeno. O bû meymanê ma, bû serê çimanê ma, bû meymanê keyanê şima. Xêr amo. Xoca Mehmet Tuzun, ti xêr ame, ma bi di xêr. Xêr bivênê baw. Se kenê, rind ê? Wes bê, ma rind îme. Wa û birayê delalî. Wayîrê zonê xo vîr helalî, vîr zelalî, wayîrê zonê xo sit helalî. Tenge mevênê, bivê wayîrê mal û melalî. Newe serre, newe serre ma tedîne rê xêr bêro. Dua û mineta ma tedîne va bivêro. Ma tedîne rê rindênî, rindekênî biyaro, zor û zext zon û qomê ma ser ra wedaro. Kar û gurê ma tedîne ravêr şêro, qesa az û uzê ma tedîne her ca bivêro, va haştênî bêro, zulm ma ra dûrî bero, az û uzê ma tedîne ser o va şîye mekero. Qomê ma rê xêre wazeme, êndî ma kî bê zon nêmaneme, pîl û qiz ra ma kî bê zon nêbeme, dem û dewran eve zonê pî û kalîkî vîyarneme. Newe serre de sa vê sima, wes û war bê, zerre wes bê, dez û royê canî mevênê. Vaze bo. Ti serê çimonê, çimonê, ti çirayê Dêrsim ê, ti çirayê Dêrsim ê. Xoca, ti xêr amê, ma bi di xêr, reyna zî ma bi di xêr. Xêr cayê tu bo, Xizir, halê to sinîn o, rind ê? Rind îme, na sate îdare keme, na ondêra Covid-19 esta, dae ser ma zerre derîme, zêde tever nêsome. Halbike naza Dêsim de sor sondir zêde kes çin o, ama nêverdanê şîme tever. Coka tenê çetinîye esta. Zovî rehet îme, memleketê xo derîme. Naza emser germ o, zaf serd çin o. Rast vonê. Enka ti teqawit bîyê, serrê to zî, ma vajî seba şima ene pandemîn de xeylekî zehmet bîyo. Ya. Rast vonê. Xoca, ma jo pers kenê, cewabê ma person de nêkenê, ma wazenê ti îro ma, ewro ma ra şîronê xo biwonê, yanî şîronê kitabê to şîron esto. Ma hes kenê serê kulturê xo, serê ziwanê xo, zonê mayê xo, dadîyê xo, zonê Xizirî ser o edebîyatê ke tu nusîyawo, şîranê ke tu vatê, serê ma vacê çemê Muzurî, pelê Azgilêrî, binê darê Guazîyerî, binê serê înîyê, ma vacîme serê Koyê Quşanî, Koyê Quşanî, Erzingan, Dêrsim, Çemê Munzurî, ev şîranê ke, ew tamê ke ti dawo şîranê xo, ti ma rê biwanime înşallah. Wes û war be bao. Ro û canê ma zonê ma der o bao. Sirr û keremeta ke pî û kalikê ma zonê ma der a. Coka ez nika vano ke kar û gurê zonê xo tewr xêr o. Wayîr vo qelem defter bîcêro, qese û qalê sima kî tim bivêro, zonê ma qesey bibo, ravêr şêro. Qomî bê zon û bê zagon nêbenê. Eke xo zonenê, yê xo nas kenê, rasta xo mordemênî de vênenê, yê xo zonenê, wanenê, nusnenê. Her helm û sopa sima wes ravêro. Qesa û vatena sima tim bivêro. Kesê de ma zonê xo ra mevêro, biwano, binusno, ravêr şêro. Cênî camordî çiqa bese kenê, danê wendene, danê nustene, zon musenê, nusnenê, domonu musnenê, yê xo qesey kenê, îzna Xizirî tenge nêvênenê. Zon rê wayîrî yê xo zonenê, xo dest ra zonê xo ravêr benê. Wayîrênîya zonî her çî ra ravêr benê, vîndî nêkenê, reng û tom ramenê. Dek û dolav û tok û zûrî, wayîrûnê zonê ma ra şêrê dûrî, tim û tim biyarê ra têdîne vîrî, têde bizonê zonê Xizirî, birê bibê wayîrî. Ti war bê, zonê Xizir çi zono wes o, rind o, zono qedîm o, zono tarîx o, zono ko êro yetim mendo, ti wes bê. Bira, hunde ke ma zonê xo ser o nêgurîyayîme, ma nêzona, ma ne birayê xo nas kerdî, ne mordemê xo nas kerdî, ne zon û zagonê xo, ne kulturê xo nas kerdî. Na 10 serrî yo ke ez zonê ma ser o gureyeno, mi dî ke no zono de hênî dewletî yo, înam kena nîyade 15 serrî mi tirkî wendo, tirkî de cavê zonê ma besenêken bidîme, kêmî maneno. No zono ke hem bêwayîr mendo, hem nênusnîyo, hem nêwanîyo, oncîya kî na hal de bao, tirkî ra zengîn o, tirkî ra zengîn o. Nîyade ma zonê ma de veyve vame, najnîye vame, berbîye vame, tirkî de cavê nîne têdîne xo ra jû yo, yenge. Rast vano. Xoca, ma mesela, persê xo, watonê to ra bese keno vazo mordemênî, mordemênî tirkî de însanî, insanlık. Mordemênî, mordemîye, o da insanlık. Halbukî nê mane nîne jû nîyê. Nîya qesey zof yê, tabî ewro wextê ma dînî rê çin o, ez wazen sima rê çîna biwanî. Xoca, vaze bo. Siftê embazê ke bo to nas bikirî. Ti ko mesela ma vajê komca amê gerdûn, yanî dinya û çi wendo, çi wezîfe kerdo, ona yo binê ti dî kelime vacêrime ma dest şîranê xo bikerime. Beno, ama nê ma nusnaybî, herhalde alvazunê ma wendo. Ez dewa Herdîf de amune dîna, dewa Herdîfî aşîra Mosku tederê nika. Girêdayê Bîngolî ya, Çewlîgî ya, şîndorê Çewlîgî û Nazimîya û Pilemorîye der a. Girêdayê Yayla der ya, Xolxolî. Ez uza 1947 de amune dîna, namê pîyê mi Qemer o, namê maa mi Henar a. Ez 1965 de bîna malim, Nazimîye de mi dewe de malimênî kerde. A kî şîndorê ma de bîye. Dewa Civrakî, Xormeçku tederê. Ora dime mi malimênî kerde, serrê Diyarbakır de cendermey dayî wendene. Şeş serrî dewunê Cêxî de mendû. Dewa xo de hîrê serr mendû. Ora dime şune Bilecik, di serr uza mendune, şune Estemol. Estemol de mi hem wend hem malimênî kerde. 1979 de ma kewtime îmtîhan, şîne Almanya. Ponc serr uza malimênî kerde, cêrune ra oncîa mekteb dewam kerd. 1986 de mi mekteb qedena, ama malimênî kî dewam kerde. Ora dima 1992 de onca şîne Almanya, nafayê ma kewtime îmtîhan, xora tarîxê Tirkîya de zu raye de o îmtîhan bîyo. Zovî mordemî çin de we rusne. Ma ve îmtîhan şîme Münih. Ez bîne eğitim ateşesi, ma eğitim ateşesi rê muracat kerdîbî. Sira virêne de ez bîne, yanî birinci sıra. Mi coka ez rusno Münih. Mesela îmtîhan derga, zêde ser o mevindî. Uza di serrî mi ateşe bîne Bavyera rê. Ora dime wertê min û Ankara zêde rind nêbî. Ayvaz Gökdemir birayê dey ameyvî. Ey wastêne zê vatena xo bikero, mi kî xo rê vazîfê xo gore karê xo kerdêne. Mi rê telefon kerdêne, nîya bike, nîya bike, hên nêbeno mi vatêne. Mi rê binusne, ez to rê vatena to bikerî. Eve fek, eve telefon ez vatena to nêken. Vake to peyser cême ame Ankara. Mi va, aye kenê, ama sima bese nêkenê vatena xo mi kerdene de. Vazîfê mi çik o ez aye ken. Birayê xo rê vajî. Peyser amune, amune rusno ez Yozgat, di serr uza mendune, mi teqawut bîne. Bao. Awo ra dime kî sivîl de gurewû. Zamanê şîrketê bîye, DSD vanê, Dış Ticaret Şirketi, daye de finansman müdürü bîne ez. Ora dima kî mi ca verde, awo nawo zonê ma ser o gurên. Gane de Bingöl de gazetu de nusnen, ge Tunceli de gane nusnen. Ahenî nika kî Tunceli de ru, Tunceli Emek de gane nusnenu. Zêde zonê ma ser o gurên, emser wazen ke dersunê zonê ma ser o kî tenê bigureyî. Zu kî vîdeo virajî YouTube de kanalê ewk keme, rast keme, sarê ma uza dersunê xo biwano, bizono, zonê ma tayna rind qesey bikero. Zêde derg mekerî, bes o honde. Ti zaf bicî, eno bes o, rind bo. Ma biyerime kitabê to şîronê ti kom ser nuşto, kamcîn ser ti nusneo kitabê şîran, namê ay çi yo? Bao namê kitabê mi Zerrîya Min a. No kitab 2017 de mi vet. Asma Marte de mi muracat kerd. Di asmî ez fetelnû, bao yînû kitabê mi, mi rê çetinîye vete. Vake lîsta de namê Zazakî çin o. Mi va ci kerê, ma kamê zon vejîme vake, mi va qe zonê mevezê, binde sate rêna ci kerê, Zazakî zaten Z herfî ya, bêro peynîye toa nêbeno mi va. Ma qebul keme. Vinetî werte ra asmê vêrde ra, cêrayî ra mi va ke kurdî ser o binusne, mi va qe o qese fekê xo ra mevezê. Ez aye qe mehesnî. Sima nevato ne mi hesno. No ma ve telefon kî Ankara de qesey. Hem nusnen ci rê, hem yazı rusnen, hem qesey keme telefon de. Bado en peynîye cêrayî ra mi va ke hiçbir şey yazarız, mi va ay bikerê. Onca pekî va ke cêreme ra to, 10 roj ra dime cêrayî ra mi amey, endî asma gulane ameyvî. Amey a roze ez ewk de bîne, Yaykur de bîne, Yayıncılar, Yayder. Uza 4-5 saetî ez meşxul kerdûne. Peynîye de vatena mi qebul kerde. Kitab ma da vetene, mi uza belgeyî guretî, Kaxitî mi der ama mi hazir nêkerd, coka sima nêmusna. Bado uza xortê de, mordemo de genc ust ra ame lê mi, virare fîşte mi ra, vake seni tebrik ederim. Ez zof sa bîyo, vake ez Pilemorîye ra wo, çond saetî yo îta ti vera çimunê mi Anqare de qesey kena, ez vênen. Erdal Ağaçdalı. Ê birayê mi ez tebrik kerdo. Aynî meselê kitabî, ora dime êndî zonê ma nika lîsta Kultur Bakanî de, kitap lîstesî de zonê ma kî esto, Zazakî. Yanî zonê ma eke, ma vac wezaretê kulturî de, Zazakî resmî, fermî esto. Ya, ya, nika to ke kitab newe vet, ti muracaat kena, namê kitabî dana, zovî çond çi teder o ey vana, to rê ISBN numarasî yena, a numara ra gore kitabê xo vezena, zon kî teder o, name teder o, kamec matbaa a kî teder a, qapax nusnena, tayê çî nusnena, eynî rusnena, hên qewul kena. Yanî form kena pir, o form ra gore kitabê to vejîno. Ê ti zaf bicî, Xizir, Humay, emro derg bido ti, saetê to weş bo. Xoca ti ma ra, ma vacime ez naza çîyê vajî, rind ke mi yayınevî nêdo, eve xo kewtune ci. Mi ke eve xo nêkerdêne, ez ne ferqinde bîyêne, ya kî yayınevî bese nêkerdêne naye bikerî. Ez sivîl mordem xo ser o ya, hama mi yîne çi îmza waste mi ci rê rusne, yîne çi belge wast mi ci rê rusne, anında deqa ve deqa. Çi lê mi de hemen mi ci rê rusnêne, coka mecbur mendî êndî. Yanî coka ew bî. Birayê xo rê vajî. Ama tabî naye de xatirê Zaza-Derî kî ma xo dem xo vîra mekero. Mordemê ma yê ke zonê ma ser o gureyêne, ma Estemol de zaman gane amêne têhet, ma qesey kerdêne serva zonê xo, bado Zaza-Der nê ro ê Îstanbulî, serdarênî kî dê mi, Heq razî bo, ê alvazû têdîne, emegê dîne pêrîne zaf o. Nika ez tek tek name mevaj, jûyo ke name xo vîra kerd heredîne bira. Rast vone. Nê ke şîyê heqîya xo, ci rê rama Heqî wazeme, Heq cayê dînû cenet kero. Îyê ke weşîyê ci, ci rê selametîye wazeme, canweşîye wazeme, zerregermîye wazeme. Wes û war bimanê. Îyê ke Wes û war bê. Xoca, ma bêro serê şîranê to, ti ma ra binê şîran bi xo biwane. Şîran ma qise, wa qise vinderê cayê xo, cîya de ma binê edebîyat bikiro. Kerem. A roze kokimê berva, ame da xo ro jîva, teselîye nêbî nala, qîra, çîka, çîra hem nîya va. A nave min bîye, nêbîyêne, rasta xo rew bizonêne, weşîya xo hênî nêvîyarnêne, hênî nêşîyêne, hênî nêverdêne. Yê mi çike ve mi bîyo, aqil de mi sare ra vejîyo, çimunê xo ra toa nêdîyo, her çî, her çîyê mi palaxa payîzî yo. Mi lewe de ke qal ke beno, zerrê mi zon dano mi weno. Zu ke zonê pîrikû nêzoneno, ez se vajî mi fam nêkeno. Mezgê mi hênî bîyo ve têwa, têser ra seder nîyo qet tawa. Vizêrî ewro aqil rê pesewa, handê serrî hênî day ve hewa. Omrê mi de nîyo mi ro se beno, se mireno, ez qiteweno timêno, sovda xo ra mordem se vêreno, hardî ser o bê zon rût û nak maneno. Bao derdê zonî giran o, mordem zonê xo ra ke vêrd, hawrê qe toayê xo nîyo. Nîyade ewro qewxa sarî de adir ma ser o voreno. Tawayê ma werte de çin o, ama adir ma ro voreno. Mordem ke rasta xo nêzonê, Rasta, yê ma rasta dîna nêzonêne. Tim sarî dime ra vozenê. Sar se bikero era xo nênê. Sew û roz xizmeta sarî vênenê. No senê hal o, no senê qeder o. Qewxa sarî de adir ma ro voro. Serva Zazau ke jü dano xo ro, ey rê kî sew û roz kar û bar o. Xo rê wayîrê toayî nêbenê, derdunê xo rê qe nêberbenê. Ci ra ravêr sarî ver ra mirenê, kam memiro deyro kî serevde kenê. Îyê ke sarî rê xismete vênenê, çiqa ke qamçîyê yînu pê wenê, firsendo ke bî kî ey kî remnenê, binê barê sarî ra qe xo nêreynenê. Bao, derdê ma giran ê, giran. Ya de wayîrê morde, kam ke bêzon bimano, xo dima kî toa nêverdano. Îyê virênî kî xo vîra keno. Kes zonê xo ra morim memano. Bêzon xo dima az nêverdano. Qe kes bêzonî ra bakil nêvano. Uzax de ci rê kes çila pa nênano. Biwanîme çi nusnîyo ma ser o. Eke wazeme zonê ma vindero. Kam mektebu de, kam çê der o, têde binusnê, çi kamî zerre der o, çi kamî aqil fikir der o. Qe kes zonê xo ra mevêro, welat de ya kî xerîbîye der o. Sare wedaro, çimunê xo rakero, zon û zagonê xo rê wayîrênî bikero. Gune mordemênî vîra meşêro, keşî vîra meşêro. Kam sare û payî yo, tim xo ser o. Sarî rê êndî morevayenî mekero. Xo ser nîyo, eke sîya sarî de vindero. Olî kamî rê ke xirave ano, qom û pêra xo ra dûrî voz dano. Zonê pî û kalikî ca verdano, hetê ca û warî ra qe sêr nêkeno, nîya nêdano. Rasta xo ra morim memanê, yê sarî mordemî rê baro giran o. Kam rasta xo ra bêsuk û bêguman o, dismenê kalikî ra rozê bao vano. Ti wes bê mamosta. Ma zêde mordemunê xo zerre teng mekerîme, ama mordemo baqil verde weşîya xo rameno, her çîyê xo rê wayîr vejîno, vizêrê xo rê, ewroyê xo rê, meste û bîrra xo rê ser wayîr vejîno, domonunê xo rê koletîye, kolênî, şanênî, bindestênî mêres nêverdano. Baqil weşîya xo rameno, reng û tomê xo maneno. Her kes zoneno, bendeyê sarî se keno. Pey de sondiro xo weno, axawu ver de bulçî vindeno. Sondê ci rê qe tîvar nêbeno. Delmastê xeletî kes nêzoneno. Merdene ra çîyo de xêr nêbeno. Warê ma ser o ewro adir voreno, baqil merdene nê, weşîye wazeno. Mordem qîmetê weşîye zoneno, hem weşîya xo serva xo rameno, reng û tomê xo rê wahîrênî keno, rindênî, rindekênî dîna, eve rindekênî dîna vêneno. Kam eve merdene name bîyo, qederê ey sipê nîyo, sîya vîyo. Serva sarî ke weşîya xo ra rabirîyo, bêzon kî yê xo ra qe xêrê nêdîyo, bizonê ke xo ra xêr nêdîyo. Zona ro û can sevekneno. Xocîvê jü ke zonê xo zoneno, reng û tomê kalikû maneno, zonê xo ra hewn vêneno, piştî keno. Beştîyo ke sarî ver ra mireno, merdena ey ra sar kare keno. Baqil weşîya xo rind rameno, mêresê xo az û uzî rê maneno. Bao nika ca û warê ma sarî rê bîyê be wareyî, binê lingunê sarî de mendê. Ma dewê xo kî ca verdê, ma warê xo ca verdê. Kam ez yê to ra vacî? Ti rast vonê, xoce. Xoce mi? Vaze bo. Ez ke wazena ka, seba ke bêro famkerdiş, kamkî şîrê ke tu wendo, nameyê ci zî pa vacimo. Ka embazî bizonê ke kamcîn şîr seba çi tu nuşta, ew pa vacimê rind beno. Bê to ke manenu. Sopa ke ez bê to manenu, royê mi oncîno can ra benu, dezê zerrî yo, dezê zerrî yo ke ez pê nalenu, keno ve tarî toayî nêvêneno. Fek ero mi qe nêcêreno, sar ke qalê îyê xo keno, zerrê mi zon dano mi weno, delxê to saneno mi, mi cêno beno. Awa ke mezg ve mi keno, aqil nêverdano dûrî beno, xeyalunê to dima fetelneno, dest û payî mi ver ra maneno. Hedûr mi rê tim ti ya. Hondê ke mi ra dûrî ya, say ke dîna mi ser o rijîya, yê to mi zerre de zof xorî ya. Qe cayê de nêvindenu. Reqis rema duz nîyo ke kenu. Mereke de ero derjênî cêrenu, bervenu, hondayê ke to nêvênenu. Bê to az qe nêbeno. Bê to ez qe nêbeno. Sor son tey fetelnenu. Çimu qe ra nêbirnenu. To zonu, wanenu, nusnenu. Bê to ez bê ro û bê can o. To rê firsike teng û yê xo vano. Persê beno, bê to cuav nêdano. Bê to ez wa û birawra kî yano. Non û awa xo ra xo vîrî nêano. To sevet ra çimu pêra nênano. Eve nalîna to sew roc zano. Kesrete ede kesrete ser o we ano. Zerrê, zerre cênu kelacêr beno. Zurîye nan ro ci berveno. Ano xo vîrî, xelet û kerdeno. Ezo budela tim naye ve xo keno. Zonê mi çutir mireno. Bao sima rê, sima rê jûna biwanî, ez birawunê xo ra nika çîyê vajî. Xoca. Bira, bira. Gonya min a pira. Qey bêxever a zonê pî û kalikî ra. Ez hondayê dano xo ro, çutir vêrena zonê Xizirî ra, pî û kalikî kena xo vîra, çira ti vêrena tira, çira, çira. Bira, bira. Qe coru mevêre pî û kalikî ra, zonê pî û kalikî meke xo vîra, bê zon, bê zonê xo ti sarî hettekî bê xatir a. Zonê to ro û canê to, ti ke ci ra vêrda. Meste bî ro ti çîn a, wesa wes merda. Bê zonê xo ke menda, ti pelga de zerd a, pelga zerde vay coru dare ra nêverda. Ti wes bê xoca, ti wes bê. Sima kî wes bê bao. Persê de sima ke çin o, ez sima rê jûya de bîne biwanî biqedenîme programê xo. Tamam xoca, persê ma çin a, mi ke waştê to sîka bikerdeme. Ti hetan inka çand şîr wendê, lazim ke ma fam bikerdên embazanê nameyê şîran. Ti hetan inka çand şîr wendê ma rê? Mi nêmordî. Ha, to nameyê yin nêdawo şî. Eka beno ke ses, hewt şîrî mi wend, hewt deyrî. Ez jûna sima rê biwanî. Jo tena seba sevdayê çin a, seba çêneyê ma, seba Hanî eşqî çin ê? Înekî programê de bîn de virazeme. Ewro mesela zonî ser o zêde vinderîme. Heqeten mi dîqet ont, to ewro têna şîranê seva zonê kalîk û pîrikanê ma, seva zonê Xizirî wendê. Bao, na dîna de ez ez û ti ti ya. Hande ke na zonê ma zanîya, eke na zonê ma cêbirîya, ne ez ez û ne ti ti ya. A kî bena, o kî beno, her kes xo zoneno, zonê xo qe coru nêmireno, pî pî, kalik kalik maneno. Ez, ti, a, o pîya beme ma. Ti, a, o pîya benê sima. Zonê xo rê wayîrênî lozim a, mireno ma eke ci ra morima. Kes ve xo nîyo ra dima. Ma eke zonê pî ra morima, ne Xid Xid o, ne Xime Xim a, ne pîrike ci rê dakila kokim a. Ne çêna ne lazî yê ma o, uyo ke zonê ma nêzonao, bê zonê xo bê pî û bê ma o, ne kî kes ci rê wa û bira o. Canik û camêrdênî nîya, zonê ma û pî ke nêzonîya, ne warê xo rê wayîrênî ya, ne qom û pêre û lêzimênî ya. Ma, sima, yî, ma pêro pîya, ma ma îme, no zon ke zonîya, ma ma nîme, zonê ma ke ca verdîya, a kî qomê ma rê êndî peynîya, êndî peynîya. Bao, mi nêwastêne ke ewro hundê sima zerre teng kerî, ama qusir de nîyamede, zonê ma tenge der o. Ma gune jûyo ke xo zoneno, namê xo zoneno, kalikê xo zoneno, pîyê xo zoneno, ca û warê xo zoneno, zonê xo rê wayîr vo. Wes û war bimanê, weşîye de bimanê. Ti ke zaf wes û war bî xoca, ti ame sey mêmanê kî hetanê inke mi aw qide, mêman ke aw qide ameyê, ti zaf qisey nêkerde, şîrê xo wende. Înşallah to rê to ma bernameyê kî şîranê to seva eşq zî jo roj bikirime. Beno. Zaf, zaf bicûyê. Xizir cay tu bo. Tîya ra hetonê Dêrsim. Selam û kilam. Heq razî bo sima ra, wes û war bimanê. Ti ke wes û war bimanê xoca. Xatir be sima bo. Çimanê mi ser o. Gel ambazon, Mehmet Tuzun xoca hame bi tor bernameyê ma pîyeser o şîrê xo wend, o aşe şarê ma, şarê Dêrsim, şarê Çolîg, va ma, qezayê ma girêdayê Çolîg a. Binatê Çolîg û Dêrsim id, hêt Gexî ser herhalde o cem ra yo ca ez texmîn ken. Sey coğrafîk ma vac. Ama tesîrê girtla qirikê şarê ma yê Dêrsim, vatê û ey nuştanê xo de o qede estê. Zaf wes û war bo, zaf bicîyo înşallah. Mi ke vacê se ene bername, ambazên wa ona bimon. Ez von, madem kî ma jo şarê ma, nuştoxonê zonê dadî ma, mehlemê zonê dadî ma, pîron şîrê xo serê zazakî û seba zonê ma nuşte. Wes û war bo, xoca û ercîyaya Mehmet Tuzun, wes û war be, zaf bicîyê, emr û derg o to ra wazena. Holeka to estê, ti bîyê tor bernameyê ma Gaxon TV, çimonê ser. Ambazên ez wazen ona vacir, yo di çîyon ez vajen, waz vacir. Ke şima zon rojone, tê ambaz ma yê delal ercîyayê, tor ma ya ser Facebook kun munaqeşe. Ke von kerge, ti dî von hakê kerge no kerge hak ya. Yo teyno yo x herfî, yo x herfî xo ken problem. Mi yo di çî o tiya not guret ez vaj. Mesela zon ma xêra ma von xêr. Xêr çi ya? Embazêk zon xêr, ti dî von ormon, daristanêko qijkek, goreyê 100, 200 dar ib, re re 50, 60 dar ib, tira ma von xêr. Xêra yen nuştiş, xêra nîyen nuştiş. Xezeb, mesela xezeb, firtine, ma vaj pûk, ti dî xezeb, yanî çîyo zaf xezeb ib, şîddetlî, xêra yen nuştiş. Xezal namê cîneka, xêra ma nusîye. Embaz kurmanc eşkên xezal binusir. Xo zaf qirikê xo wazên bidejnir, wa xezal binusir, ma von xezal. Mesela ma von mexrib, yanî rojavon, mexrib, erebî, ama kot mon zon ma, ma zazakî von mexrib. Mesela namê dewon xo ma pêro mevajêr, ama yo dost sebe numune bidir. Ma xezik ra von xezik. Ma nivon xezik. Ma nivon xezik. Ma von xezik. Misal, xar est. Xar, yo haca kî çi pê ma vaj tirî, tuerzîn, vaj tirî, kard, yanî zengle pê ken tuj. Ma von xar. Yo zî yona xar est, gulerek qijon pê key kerdên, ma êre zî von xar. Ma nivon xar. Ma nivon xar. Mesela ma xerîb ra von xerîb. Ma nivon xerîb. Misal, mesela namê carmêdon, têna yo name vac. Ma von Xeyaz. Nivon Xeyaz, ma von Xeyaz. Xeyaz. Enê pîyer mi ta çi kerd, komok biwaz, lazim kense, sê zon dadî xu ya, îlla hîm xe bin zelqinên pa. Bira zazakî 32 heb herf a, yo herf zêra şima qey qebul nikê? Ya embaz, ez xêftîya mi tu zêdîyer perê qezenc kerd. Ti zî qebul bikir. Welhasil. Yanî qirikê ma zazakî kuek zon ma von ya. Madem kî kuek zon zaf dewlemend, zaf zengîn yanî, zaf maldar. Ê yo xeyr ma est, yanî xeyr ma zî qebul bikên. Tirkon hetonê vizêr perê xe we ê qebul nikerdên, vatên zî, vatên bacê hanî qirikê yên bedilîna. Seba ku mesela mon xe we ê mon zazakî û kurdî est, zon kurdîyon est. Ew semede qebul nikerdên. Ama mecbur çî ra von, VJ ra vatên 101, milet tuzbê ontên hetonê 101, hetonê şîn 101. Bacê onê nibi. Nameyê kerd nizona, hela, Türk Dil Kurumu va, va hela, va erebî yo çî yo. Ey ra zî tipya agêre. Welhasilê kelam gişî, êja gişî itya, onê tirkî neşkê namê VJ, nîyoz tuwalet vînir. Mîyerkon xwu ard, aqilanî yo çî na rue guret kerd VJ. Yanî wê ma êja ra qebul kerd. Yanî ez vaj se, mesela Îsmaîl Apahan von xela, raşt von xela. Yanî mesela ma vaj kî yanî, ti dî von xele ya, vêşonê ya, tedbîr xwu bigên, yanî bar xwu girêdên, xela bîse, înson vêşon monên. Ê ma xela sek Îsmaîl Apahan embaz, Apahan embaz nuşt, ma xela ra xera nusên. Ma qey vaj xela? Xela çi ya? Ma zazakî xela von, yanî hediye. Ena xelay tu ya, ena diyarê tu ya. Diyarî kurmancî zêder von, ama ma xela, ma von xelay tu, tu xelay mi arda. Mi xelay tu arda. Mi tu yo xela gureta. Tu çi guret qirbon? Mi yo saet gureta, xelay mi qebul bikir. Mi yo altun guret. Mi yo zêr guret. Welhasil mi tu yo qat kincon guret. Mi tu rî yo îşlik guret. Mi tu rî yo fondelî guret. Xelê mi. Welhasil, mi tu rî tizbê guret. 99 heb, heton rê eşkên boncir. Xela. Ma xera nusê mesela. Aynen. Ama xela tek ambaz nuşt, xela vêşonê yanî. Zuabûnê, xela ya. Xera. Ambazêk niwazên înat kên, niwazên fom bikir, yo bine fom bikir. Ma se kir yanî ma acil cîran, dil bilimcisi von nî. Tamam, mi tu va dil. Ama dil bilimcisi çû? Îlim zon çû yanî? Îlim zon çû? Zone ya nê? Zona, yanî bilim çû? Zone yo. Ez zon dadî xwu qal kena, qirikê yê fom kena, o weş iz vona. Yanî şert ki ez, no, ma vaj, Ankara Üniversitesi mezunî, dil bilimi mezunî, yo İstanbul Üniversitesi dil bilimi mezunî, yo dîplomê mi bi, yo kaxet, ez ona pê arê xwu teraş bikir. Şert. Şert nîyo. La ez ke ambazan xwu vacir. Mi tu çiray va ez zaf ona wendox yo merdiman. Wele nîyê xêr. Bavî mi, pî mi niverda ez şêr mekteb iz. Mi mekteb seretîn, sinifê yoyin ca verda. Vatê ti şên hetonê şond kemal musên. Niverda ez wonir. Ama mi 7 serr nîye mekteb wen. O mi yo emir mon hereket kirdon akademîk eğitim dîyo wen. Tarîx id, dîn id, edebîyat id, felsefe id, sîyaset id, îlmo pîrûn, sosyalîzm, komunîzm, neolîtîk, civaka şarî neolîtîk. Yanî çi yen aqil şima mi wen, dîplomeyên resmî çinê qebul nibin bidir ma, ma se kir? Yanî îlla ma dîplome Ankara Üniversitesi, no Bağdat Üniversitesi, no Şam Üniversitesi, no Mısır Üniversitesi ra ma biyar. Çinik? O semed, ez dubare kena. Ez zon dadî xwu eger nusena, şîr nusena, hîkayet nusena se, qal kena. O zilal iz qal kena. Qisûr ci monê. Yanî mon şar ma Zazon ra, ey hol qal kên yin ra yo tenya. Şert yanî namê mi çî bî yanî, dil bilimcisi. Ez vatê xo vona, çîyo ke ez vona, ez zona ey vona, ez vona xe, o xe zî zon ma de est, tê ambaz ma xo erzên we, xo erzên we, çi von qey anik herguşti ke, herguşti şima zon. Von îlahî înat macîr cîron de xe çinik. Ya qirban, xo rê şi binê dersê xo sewna cîran bigir. Ti xo rê yanî kên psîkolojîk yo mesele, ti von kî macîr cîron neşken ders bi mi, mir nimûne yo merdim ib. Xo rê bon yona mehla ra, yona kuçe ra, heyran olay, ti çi kerê kot mi dima, ti mi tipya oncê. Wellay ez neşken sarê xo bikir. Her roj to ronakbîron, roşnebîron ma rêya roşnon ma ra gurîna, xêftîna, pîya qal kena, ma se bikir, se mekir. Ti ca gora me ra ebare bên, şu Gaxon TV endam ib. Üye. Şu ca üye, endam ib, beka ti yo faydê tu zon tu bi. Nî, ez ona pê cewab wazena bide. Key sewna zevacir, embazên, ez welat Kurd û Kurdistan serbixwe azad wazen. Mi semeda zaf bedel da. Lazim ker ez hoj don. Ama ez yo mileta, wexto mi va yo zon mi mustakîl est, şima qey von ti ma kên letî ya? Eyb yo çî nû ya. Şima betal şital pê mi neke, wazên wext xo ravîyerdir. Yanî, mesela ma yo welat Kirdon est, çer leto, ama 52 heb, 53 heb partî xo est. Çi eşker vaj yo welat yo teno, çer leto wa çer partî bib, ê bîn wa çinê. Nî xêr. Her partî gorê fikir xo, tuzî xo, îdeolojî xo, hanî ti dî von fikir xo dinyayî, partî no ri, însan yona partî no ri, ço nivon ti ma kên letî. No macîr cîronî ma partî nêro. Nî ma teşkîlat nêro. Yo Gaxon TV noro von te ma kên lete. Ya şima çi lez bîn lete ya. Wellay şima ma tuê namê pîyeser ke şima letê. Wellay şima bîrê pîyeser, ez ben letê şima. Şima namê pîyeser, şima qey on bar sucdar. Wellay yo gunê mi çinik. Wellay bîle, mi hende emir xwu desirmayê ke şima pîya yo o, derexit mi şîr o dêrz nuşt. Semê yobîyayî şima ya. Semê biratî ya. Şima gunê mi, qey gunê mi gên? Ya xwu şima kêm qey gunê mi gên? Ya amba şima xwu Ewropa nişên rue, şima xwu Boğaz Îstanbul nişên rue, şima xwu etya îja xeftîyên, o helak ez qal kena von te hê ma kên lete. La wela hê bonê ma çar roniştê. Hê bonê xwu ra kom kom kerd lete, şima fom kên. O semed, ez von kî yo însano wextano binê hur, azad cuya û fikir xwu va, weş têno nişen, nonê yin dêmaga bina wişk. Nonê şima nibirne, qisû ci monê, en neşken şima lete kir. Yê, têna xwu şima beşkên bîrên pîhet, ez con xwu dona semê pîhetê şima ya. Tamam. Êr ehend bes. Dersê xez ma dî. Ez zaf berxudarê xwu Mehmet Tuzun Xoce ra wazena, wi weş û war ib, înşallah reyna zî ma sobna programî pîya kên. Îsa Demîr Xoca tim û tim bernama ma guşdarî kên, Xoca û ercîyayê şarê ma yê delal, Xarpêt. Ti weş û war ib, înşallah yo roj ma yo bername tor cenab tu zî kên. Cenab tu bername, eger mi vist erê ser têna yo sebebî est, ma rona zaf grubon, komon pîya xeftîyay. Zaf ra ten sêrwono ma fikir û fo tu ni dereqid me vaj, vatê tu zonên, mi va wa birê ti dî, rî newi, fikir newi. Gerek ma her fikir ra akerde. Yo merdim o fikir xwu va ma fikir medir, me vaj ti neşke fikir xwu vaj. Mi vizêr iz va. Ya, sifte binê demokrat bên, sifte binê azadwaz bên. Hem ma vajên ma dawê azadî kên. Dawê azadî kên, ti niwazên ço fikir. Fikir est, îlla hên bo yo bend bestê ma. Ene kitab Macîr Cîron est wa. Wa ez reklamî nikna yo raşta vona. Ene kitab eger kî hereket tek azadî wazêna çi çêp tirkon bên, çi ey kirdon bên. Ene kitab eger gurê partîyê yin nêbîn se, û ez mecbur bîme mi biden îcazet yin bivatên, halî ti dî vo onay qebul bên wa vêjir, qebul nikerdên. Û bo kitab sadece şîr sêr hereket, kedo renco ercê Kurda warî yo ha. Yanî sadece Zazakî nuşto ama xizmet Kurda warî yo. Nêverdên. Ama ena dewleta faşîsta ya dagirker, Kültür Bakanî yî rêyer dewrê kitab vêjir. Ya yo binî demokrat bê ya. Ma yo tenê yo ca qal kên, ma şima pîyer cemîyê ma xêr a. Her wext şima weş ib. Zon xwu ri wertê vijên. Zon ma, zon ma wo. Zon dadî ma. Yo mermo zon dadî xwu bizelqin, yona ca ra vac ona bi ona şi sifte wele qisû ci monir, sifte ho heqeret ken zon dadî xwu. Gereka ma ona ça ca gênid bigên, hereket kerdon ca gên, erê komî. Ama her ca d vajên, ez Zaza ya, zon mi Zazakî yo, ene zon gerek bîyer vîneyîş, semedî zona ti çi kên? Program tu çinê est, tuzîkê tu çinê est, program tu, program tu. Program tu lehçetîye esta se ez ê lehçetîye qebul nikna vajên. Lehçetî, eger lehçetîye se tamam tu rueşir ez Zazakî qal kena ti mi guştarî bikir. Ez şuêr televîzyon herdê tu Kurmancî qal bikir ti bî rueşir ma guştarî bikir. Qebul kên. Yo ruej qebul nikên. Yo ambaz va, çî, şev Çolîg ruej cum'e şev nimaj. Çolîg do de Zazayî zaf de, mala Zaza bû. Waz xwu Zaza da. Yo deheb ambaz Kurmanc, ke ez va şima bêg van ey cahil. Nî, o ruh yînî dest. Vîco vat yo kifir kerd, yanî qala xirab ya. Ine memleketê no tirkî, no kurmancî vajêr. Çi ti Zaza, ti Zaza fom kena, ti waz do. Bo waz, yanî wazo, ti dî dawey, qalê çî bina, yanî dînayet bina. Ey bîle rahatsiz bên. Hê yo ray ona biceribnê. Ey ma ona hê sey mi destirmayê kên. Mi zaf ceribna. Mi yo netîce ci ra nigure. Biceribnên toplantîyon, mexsus Zazakî qal bikên. Hê yo re bikên, di re bikên, ez ê bon se ben. Peke şima o çax vajêr raşt a, ma gereka têna destirmayê mekin, ma gereka wayir xwu vejêr. Komog ma kêm vînen, ma leçê xwu vînen, ma pêl darê xwu vînen, ma von nî xêr kuêk dar moyê, kuêk darê wê, ma kuêk darê xwu zi wartê vijên. Wext şima weş ib, hetonê yona rey, ma hê bon se ben û se niben.